Bilân ta' patè osom HP, taon 98 nèka HP rang-rang, wa. Bâdâ HP nga' bhâter, jhârâng sè andi' HP dinna' rè neng tello'. Ghulâ, Um Tauhid jiyâ, Yanto Ase Tampong jiyâ, jiyâ tho' la, tello' jiyâ tho' la. Bu mon mangkèn, ajiyâ mon terro ghâjâ bilân ta' tao nyama miss call jiyâ rong eddhit, eddhit dhâggi' yâ, sopajâ amonyè. Miss call jiyâ ta' tao miss call jiyâ, SMS apa polè WhatsApp, dhâggi' eddhit. Dhâddhi mon bânnya' orèng rong eddhit, dhâddhi nga' rèng ghilâ la yâ maghâjâ. Oh iyâ, padahal adâ'-adâ'. Adâ' sè nelpon, kèng terro ghâjâ. Jhâ' bi' Um Tauhid nèka mon ta' èkatèla'an tènè ghi' bherri' korè' nè bâbâ. Dâteng Um jâ, bâdâ Um jâ. Mon adâ' orèng kan ngarasanè. Bi' Um jâ èpakatèla' dâ' iyâ. Wah. Ghi' mellèaghi kalong, èkakalong, nga' patè' marè la pokon. Kalongan HP. Nah, satèya, aduh, Masya Allah. Kana' kènè' HP-an satèya. Pas dâ' remma ca'an ghulâ. Dâ' rèng towana ta' bângal nondhu' ka dâ' jiyâ. Ngajhi abit sakonè' yâ paya bi' sè akrotho'. Ajhâli ngejjhâm, acetthot, awai. Lom samalem neggu' HP. Apa nyamana Android, Android. Yâ, mon sampèyan terro matè teppa' maca Qur'an, yâ maca Qur'an. Mon terro ta' matè teppa' neggu' HP, to yâ parangrang neggu' HP. Tegghu' kèng parangrang, paneggu', pabânnya' neggu' Qur'an mompong pasa'an, dâ' la. Jhâ' orèng matè can ghellâ', "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Orèng sèdhâ ghellâ' tergantung dari kebiasaan, kebiasaanna.